Ahe hi tlhela ka Mugazani Jarilasa na Dakar. Loko ku ri ku na sweswi a swa ha mi kanakanisa ku subscribe eka channel leyi, ni ta kombela leswaku mi subscribe. As you know, ya ka Gaza yi tshama yi sukile. So over the weekend a ku na gig yin'wana ya King Tsonga leyi a yi ri supplication. I think a ku ngheniwa hi R50 loko ni vona post ya kona. So King Tsonga ku ya propose ku mina ni kombela ku event ya mina leyi nga ta va yi ri kona yi fambisiwa hi Mgobhozi, ma n'wi tiva leyi wa ku timhaka ta kona. So swi kuma leswaku va le Simple Kitchen a va n'wi koti kahle Mgobhozi, since a ri ka xikwadi xin'we na Gagashi. Ma swi tiva ya Simple Kitchen na Gagashi yi huma kule, khale ku nga ri na ku twanana kahle. So nani King Tsonga loko a suggestini ku ni kombela ku va na Mgobhozi a va MC wa event, swi tikomeka ku ve Simple Kitchen va alini, va ku hayi, hi mhaka ku wena u xikimi xa Gaga, u xikimi xa Gagashi luya Mgobhozi, a hi n'wi lavi ka event, a nga hi sapota chela hi ndlela yin'wani. So ivi swi sweswo swi fika etindleveni ta Mgobhozi, la ingaku a nga tha fonela na mani na Gagashi, a n'wi byela ku phela ku na mhaka ya so, ku mina since ni associated na wena a na ha koti ku bukiwa, vana va ha la ta tirha na mina kahle. Mara even though I think u vi still a va MC ya kona loko ni cheka laha ka post, yena Mgobhozi. And then ivi hi tlhe hi vona tolo King Tsonga na yena a ri ka live, a kha a kombisa ku ka a nga tsakisiwangi kumbe ku a nga tsakisiwi hi ti-event organizers. So hi nga tivi ku swi nga kha swi fambisana na yona event leyi ya Saturday yi le Simple Kitchen, mara why life leyi yi vi kona tolo ku ri ku a ku ri na event hi Saturday? Swi vula ku u kwatisiwe va le Simple Kitchen, lava swi tikomba nga ku a va appreciate nyiko ya yena, va lava ku humesa mali yitsongo, ku ri ku yena u feel ku u worth mali ya kahle kumbe mali yo tala loko a fa a bukiwa. So ni ta sungula ni mi nyika kandziyiso wa Mgobhozi, mi twa laha hlamuselaka kona timhaka ta ku a va ha lavi ku a bukiwa hi mhaka ku associate na Gagashi, vi then ni mi nyika kandziyiso wa Gagashi laha na yena a kombisaka ku borheka hi mhaka swona sweswiya swi nga endleka swa le Simple Kitchen na King Tsonga. And then after Gagashi, ni mi nyika kandziyiso wa King Tsonga laha a kombisaka the way a nga borheka hi kona hi ti-event organizers leti to ka ti nga hloniphi ti-artist. Loko ka n'wi ti subscribe, ni ta kombela mi subscribe. Danko. Avuxeni ka Gaza, timhaka ta kona mi ti tiva ku ta ka Gaza ti tshama ku ti ri ku tikeni, ti tshama ku ti ri hoyihoyi. Matata timhaka ta kona hi loyi King Tsonga i le ku rileni, i le ku bokolokeni, wa kalakala a nga mbabvi wa mali. Matata timhaka ta kona ta tika galagala hi lexi Gaza Boka na xona va xi nyonorile, va n'wi nyonorile Gaza Boka. Loko hi n'wi vutisa ku u nyonoriwe hi mani, a ku i vafana vambirhi, lowun'wana a mbale ma-tracksuit ma Lacoste na Gucci, lowun'wana a mbale switaputapu swa row, loko a famba wa khwita. Xi ku ni kombela mi ni lavisisa ku i vomani vafana lava. Matata hi ku ve ra va mbale tikupa hete. Timhaka leti nga kona ti nga hoyihoyi hi loyi hineke wa ka Mphambo, na yena va n'wi hlongorile kaya hi ku bebula a nga yimi, va ku famba u ya ti vona un'wanuna, hi karhele hi timhaka ta wena, huma muti. Matata timhaka ta kona loko a humisa leswi muti u va na badi, va ya n'wi nyeta xitandi xele xa front opposite na Mandlave i makhelwani wa swipuku. Timhaka leti nga kona ho puta kwele maxopeni lama a nga nyikiwa kona xitandi, ku a nge maki yindlu ehenhla ka siraki, hikuva a nga tlela a kha a lorha xipuku xi ku i mhaka yindlu ehenhla ka mina, i mhaka yindlu ehenhla ka mina, a lorha a kha haha. Timhaka ta kona leti nga kona ti nga pulani, i khale mi kha mi lava timhaka ta mina, namuntlha se ni na tona, se ni rila hi Magegexi a nga ni onha vito. Vanhu ve ri va nge ni bukini ta va MC hi ku mina ni le ka vandla ra Magegexi. Timhaka ta kona ni vitaniwa chairperson ya vandla ra Magegexi, loko mi ni vonisa leswi se ni rila hi yena Magegexi. Hihi timhaka ta kona sweswi loko ni suka la ni driver ni n'wi landza 17, timhaka ta kona va ta ni kumela room kwale 17, hi ku zozo ya mina leyi nge le wini ni ta tsandzeka ku yi hakela rent, masitandi va lava rent. Timhaka ta kona ta tika, i hoyihoyi. King Tsonga u suke kaya a khasela na tigigi a tala Joni. Timhaka ta kona accommodation a nga yi kumangi, i tlele hansi ka bridge leri a ri le wini ku hi mati. Timhaka ta kona ta tika, i hoyihoyi, i pulani, se ni rilela hi Magegexi. Magegexi ni rila hi yena a nga ni onhela vito. Timhaka leti ka kona ta tika, i pulani. Lexi nga dya kava wa munghana xi nga dya na wa wena. Hi ri lana Kimtsomba, timhaka ta kona leti nga kona ti nga pulanipulani ka kasi timbabva ti nga tala mateka ta tika tipulanipulani. By the look of the pictures and the videos leti va ka ti humela ndhawini to karhi, you can tell ku ri a swi nge fani swilo swa mina na vona, a swi fani, classy a yi fani, people. Okay, kholo leyi yi te yi ta ni byela ku ri okay, ku na ntlhambi yo karhi a yi bukiwi ndhawu yo karhi, loko yi bukiwini ivi ku yi ni lava ku influencer liya ka Gaza liya ku ma titwa timhaka ta kona, yi ta ni fambisela event, yi ta ni fambisela event. So hambi i management, hambi i yini, I don't know. Ivi va ku va yaloye i xikimi xa vagagaxi, i xikimi xa vagagaxi, a hi n'wi lavi. So i xikimi xa vagagaxi, mina ni endle yini? What have I done? Ni endle yini? What have I done? Na ku loko ku ri ku ni lava ni va tsonisaka xinkwa, people, I'm so sorry, a ni swi tivi. For you to be with me swi nga ta mi tsonisa xinkwa. Hey, I'm so sorry, a ni swi tivi ku ni onhini, because mina my marketing, I don't mention people. No vulavula leswi ni vulavulaka swona, and it's part of my marketing. Okay, kumbe I don't know what I've done. Kumbe ku va nkarhi wun'wani ku 17 na masofa, ni maketa 17, ku 17 le masofa, ku ka general ku na masofa, ku na lava swi va vavisaka i vona ka ni endla sweswo. Maybe it's that, because I don't know what I've done, what I've done. Maybe ni endle yini? Ni tsundzuxeni, people, you can remind me ku ri ni endle yini. Mi vula straight, nga commenti nga ku lo tinhlama, vulavula swilo swa ntiyiso. Loko u vulavula swa ntiyiso, then I stand to be corrected, ni ku no, I'm wrong. Kumbe nkarhi wun'wani vulavula ni ku kwala Thembisa kumbe ni kwala Soweto, ku na lava affectekaka hi sweswo na? 'Cause you're not Soweto, by the way. A Soweto ku na ti-club to tala ngopfu, ti tele ngopfu ti-club leti nga kona lawa, ti tele ti-club leti nga le Soweto. Thembisa ti tele ti-club leti nga le Thembisa, ku na le ka Nkovani, ku tele, ti tele va recharge, whatever. So why swo affecta vanhu van'we loko ni menozi ni ku Thembisa? 'Cause Thembisa hi munhu, Thembisa swi fana loko no fanele ku ka Mageba, me ni fanele ni twa ku vava loko munhu a fika ka Mageba. Me Mageba musi me loko munhu o fika ku ka Mageba, mina ni fanele ni vavisa yini ku i lwala hi ka Mageba? Ene sweswo swi nga endla swi nga affect vanhu va ka Mageba hinkwavo. Swi fana the incident leyi nga humelela the last time I was doing my birthday celebration, ni nga tshama ni ku vanhu va le Dzanini, munhu a twa ku vava hi we Dzanini wena n'wina mahanya. So people, loko ni ta Thembisa, i ngo rhurha, a hi le ka n'wina Thembisa, i ngo rhurha ya tshama kun'wana. It's up to you, you can decide. I nga suka ya Sandton. So loko mina leswi no fanele ku Thembisa, a ni vuli wena, ni vulavula hi Thembisa, and Thembisa has been existing even before you. Loko no Soweto, a ni vuli wena, Soweto yi ve koho before i va koho. So why should you get angry i swi nga laveki wena? Okay, simply because mina na wena hi phusha makete wo fana, hi nula hi phusha swilo swo fana, ti-events. People, hayi, stop being bitter, stop being bitter. Loko nga ri na nambara, a wu na nambara. Loko nga ri na nambara, a wu na nambara. A hi mina ni nga te i va hava nambara. Va tele ngopfu vanhu lava swi va vavisa, va tele ngopfu. Na kwala Pitori ko un'wana swi n'wi a nga endli swilo a nga khumbi vito ra mina, a nga endli swilo a nga khumbangi vito ra mina. Lero ye i fanele va vulavula vito ra mina. People, what have I done? Loko vanhu va ni rhandza, se me ni endla yini? Vanhu va ni rhandza. But I'm not okay. But one day I'm going to go deeper on this because I prefer ngopfu vuxaka or ti-favor. A ni prefer ngopfu ti-favor. Guys, ni kombela in future, like if ku na van'wani kwala, loko mi twa hi nga ri mali ya n'wina a hi worth at all, ne mi nga yi buki ka swilo swa n'wina. Mi nga ni foneli mina na management ya mina, mi nga yi foneli ku hi lava King Tsonga but a hi na mali. Wa u lava King Tsonga wa ri na mali, u nga n'wi fonela i King Monada, u n'wi byela sweswo. So u n'wi lava ka venue ya wena, u ta n'wi nyika 5000. Can you do that? The same people va tsakaka loko ku nghena artist yo njhe vo Munada, loko ku ri Machanganini, a va hambanaki, i vanhu van'we na lava va favhaka na hina van'wanyana. So hi kombela ku treatiwa kahle lomu ku fambeni. Ma tiva swa vava, hi swa vava, ma swi tiva swa vava ku hundzeriwa xiphukuphuku hi vanhu. Loko mi twa hi nga ri mali ya n'wina a yi qualify, guys, a yi deserve, mi nga yi buki swilo swa n'wina. Ma ni chavi ku vulavula hi, you can listen to my music. Ma ni chavi, a ni ti pfinyingi loko ni vulavula, ni chavi ntswana mina. A ni delele munhu hi mhaka ku a ni chavi munhu, no vula ku a ni chavi ku vulavula loko swilo swi nga ri sharp. If you feel like a ni important aka tindhawu ta vo n'wina, mi nga ni buki ka swilo swa n'wina. Mina, don't even recommend me. Anshapo, guys, I don't want to go deeper. Anshapo. Mi nga yi khomi ku fana na toilet paper lomu tindhawini ta n'wina, like mi yi use as a toilet paper. Loko u heta ku yi tirhisa, thyaka ra wena u yi lahla kun'wana na kun'wana lomu u lavaka ku yi lahla kona, u yi flusha, yi ta ya vona hi municipality kwala va hlantswaka kona mati, va tlhela va mi nyika mi yi nwa futhi. Mani xapu yafo, a ni langi ku vulavula, but ku phovisiwa hi vanhu a ni twanani na swona. I don't have powers. A ni na backup, a ni tshembanga nchumu. It's fine, but as a belief mi nga huwi tinyiko ta hina hi. Ma ni xavelele vuxaka na maxaka mo tala ngopfu ya mina, a tshama hi fonelana, ngati ya mina, a swi bohi ku ni va na xaka mina. A ni xaveleli leswi swo ka swi nga hangi hi kona mina. Vana va loloha ku patsa na vo King Monanda, va nyika timali ta le henhla swinene, i va tata ku byela ku weta ku nyika 3.5. Why va nga buki ya luwa n'wi nyika mali yo tala rona, u yisa kwini na van'wanyana? Mani ti lava ti-favor hi game leyiwani, game leyi, ka game leyi mani a ni na chomi ka game ya music. Mi nga yi use, vanhu va hosi, mi nga yi tirhisi ku mi yi tirhisa as a switepisi, u kandziya u ya henhla, u yi cukumeta hansi. Mina mi nga yi use as a belief. I'm a very nice guy until u ni komba ku ri a wu ni tekeli enhlokweni, u ni endla xiphukuphuku. A ni xapu, guys, a ni xapu, a ni xapu straight. Or hi mhaka ku a ni khendli la musicini, me vhela ni khendli swa ku khendla swa mina. Hi mhaka a ni tirhisi murhi, ni tshemba ka Xikwembu, Hi mhaka a ni khensa mitihlolweni, mami ni favor ku ya fuwa ni mi tirhisele nchumu mina. Ni tshama ni ya swingoma tandeni, ni fika ni khizama, ni ku na ku boha, ni boha music, a ni swi tiva na ku music wa bohiwa na. A swi imagine, mara ni khe ni xavisa xinkwa, ni ri na shop, ni buka George Maluleke, a ku la 10,000, ni sungula ku negotiate, ni rila, ni ku ha me ni na 5000, mara malofu ya me laha ni xavisa hi R18, hambi u xota hi R1 nge ku xavisile. Loko ze u nga swi koti ku negotiate ka swilo swa wena, why u fanele ku negotiate ka munhu un'wanyana? Mali yi fanele vo n'we ntsena. Hayi, ta mi hlaya mavito one day.